Ӟечбуресь! Эфирын иворъёс, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Туннэ Ижкарын Удмуртской урамысь трос этажъем юртлэн сэрегез куашказ, али отын спасательёс ужало. Туннэ элькунысь кун пуш ужъёсъя министерство Хохрякись шай вылын буре ваён мемориал усьтӥз. Ужрад милицилы 100 ар тырмон улсын радъяськиз. Удмурт кылэз дышетон ужпум эскеремын луоз Александр Бречаловен пумиськонын. Таӵе пуктэт кутэмын «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн пичи кенешаз. Шуэрес учыр бордысен кутскиськом. Туннэ ӝытпал Ижкарын Удмуртской урамысь трос этажъем юртлэн сэрегез куашказ. Пуштон учыр луиз 16 час 38 минутэ. Сое пусйизы Удмуртской но Октябрьлы 10 ар урамъёстӥ мынӥсь автомобильёслэн видеорегистраторъёссы. Укмыс этажъем коркалэн одӥг сэргыз быдэсак куашказ. Со 16 квартираос но вузкаронни. Нырысетӥ чакланъёсъя, учыр луиз газ пуштэмен. Шуэрес учыр луэм интые вакчи дыр куспын вуизы спасательёс, тылпу кысӥсьёс, эмчиос, следовательёс. Кылдытэмын оперативной штаб, улӥсьёс мукет азе интыямын луозы. Люди будут размещены в 86-й и 83-й школе. Сейчас наши спасатели заводят туда необходимое оборудование, чтобы их разместить. Всё у нас для этого есть. И приступаем к эвакуации. Спальные места, питание, мы всё это организуем для людей из этого дома. Потом, в случае необходимости более длительной эвакуации, будем решать размещение по санаториям, профилакториям. Юртын интыяськем «Эрудит» нимо нылпи клуб изъянмыны ӧз шеде. Озьы ик шуге-леке шедемъёс но пусъемын ӧвӧл. Та дырлы тодмо: кык адями бырыны, кыкез сӧсырмыны шедиз. Соос нырысетӥ элькун больницае келямын. Шуге-леке шедемъёслы ваньмызлы юрттэт луоз, но та дырлы мукет ужпумъёс нырысь интыын. Сейчас главное оперативно разобрать завалы. Силы и средства по докладу МЧС хватает достаточно, поэтому сейчас только время, будем надеяться. Та дыре куашкан интыез эскерон, бервылъёссэ утялтон ужъёс азьланьтӥсько. Соин сэрен Удмуртской урамлэн Киров нимо но Буммашевской ульчаос вискысь люкетэз но Воткинское шоссе урамлэн Буммашевской но 9-тӥ Январь ульчаослэн ог люкетэз огдырлы пытсамын. Учыръя усьтэмын меӵак телефон герӟет, юанъёсын вазиськыны луэ экранын возьматэм номеръёсъя. Юргис Алексеев, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Али тодмо ни куинь быремъёс сярысь. Со сярысь ивортӥз МЧС-лэн Удмурт Элькунъя управлениезлэн кивалтӥсез Пётр Фомин. Ижкарын луэм шуэрес учыръя следствиосъя комитет уголовной уж ӝутӥз. Сведения о пострадавших уточняются, продолжаются поисковые мероприятия, проводится эвакуация жильцов. По факту произошедшего следственными органами СК России по Удмуртской Республике возбуждено уголовное дело. На месте происшествия работает следственно-оперативная группа Следственного управления СК России по Удмуртской Республике. В ближайшее время следователи приступят к осмотру места происшествия. Спасательной ужъёс азьланьтӥсько. Элькунысь тазалыкез утёнъя министерствоын иворто: вань больницаос сӧсырмемъёсты кутыны дась. Шуэрес учырын луэм интыын ӝог эмъюрттэт сётӥсь бригадаос ужало. Вӧсь луэм кык мурт эмъюртэ интыямын. Тазалыксы соослэн секыт, шуо эмчиос. Двое подростков 15 лет доставлены в первую республиканскую клиническую больницу, в отделение нейрохирургии. Состояние их пока средней степени тяжести, они обследуются. Постоянная связь с Министерством здравоохранения Российской Федерации. Если будет необходима какая-то помощь, Минздрав России готов немедленно оказать нам помощь и консультативную, и вплоть до выезда. Мукет иворъёсмы. Туннэ кун пуш ужъёсъя министерство буре ваён мемориал усьтӥз Хохрякись шай вылын. Ужрад милицилы 100 ар тырмон улсын радъямын. Светлана Добрякова азьланьтоз. Хохрякись шай вылын кун пуш ужъёсъя министерствоен ужам но пӧртэм аръёсы бырем 76 адями ватэмын. Тросэз соос пӧлысь Быдӟым ожысь ветеранъёс, нош 13-ез уж оскетъёссэс быдэстыкузы бырем полицейскойёс. Соосты буре вайыса, шай вылын сӥё-дано мемориалэз усьтӥзы. Кызьы шуиз солэн авторез, Ижкарысь скульптор Павел Медведев, мемориал вылӥ ӟечлыко изъёслэсь быдэстэмын. Озьы кулэ, малы ке шуоно, котькудӥз бырем адями аслэсьтыз улонзэ калык понна, эрикрадэз утён понна сётӥз. Кызьы шуо, полициын ужасьлэн котькуд нуналэз ожмаськонын выллем. Милиция каждый нунал со опасность, каждый нунал со мужество проявить карыны кулэ, так? Вот. Чтобы ми, простой калыкъёс, трудящиеся, спокойно спали, шуом-а. Туннэ Удмуртиысь МВД йыружъёсты сэрттон-пертчонъя быдэс Россиын нырысетӥосыз пӧлын. Сыӵе азинскон министерствоен кивалтӥсьёслы но со удысын ужасьёслы луыса. Нош кат тӥясьёс, тушмонъёс выллем, уг кӧло. Тодэ ваёно ке, 1994-тӥ арез. Соку кунпуш ужъёсъя министрлэн воштӥсез Николай Перевозчиков быдэс семьяеныз квартираез ик жалятэк быдтэмын вал. Мемориал вылын солэн но нимыз бырттэмын. Отставкаысь майор Леонид Ларионов ог 20 ар талэсь азьло луэм мукет учырез тодаз вае, со вневедомственной охранаын ужаз. Летний садын прямо марым ыбизы, сигнализация марым кариз сработать, со учкыло вал укноосты, и кыксэ сразу быдтӥзы. Огез егит, ну, сторож вал со, студент, и, ну, не милиционер. Вот сое и кыксэ сразу отын насмерть марым каризы. Хохрякиысь шайвылын усьтэм мемориал доры табере сяська поныны, ужзэс быдэсъяку быремъёсты буре вайыны быгатозы соослэн чыжы-выжыоссы, уж юлтошъёссы, МВД-лэн ветеранъёсыз, будӥсь нылпиос. Татын табере присяга сётылозы, шаерез гажан мылкыд пыӵатонъя урокъёс нуозы. Мемориал доры ветлӥсьёс йылозы, ужын быремъёс гинэ медаз луэ, шуиз кунпуш ужъёсъя министр Александр Первухин. Светлана Добрякова, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт кылэз дышетон ужпум нимысьтыз эскеремын луоз Александр Бречаловен пумиськонын. Таӵе пуктэт кутэмын вал туннэ «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн пичи кенешаз. Отчы люкаськылӥзы шаерысь но Удмуртилэн палэназ улӥсь удмурт азьветлӥсьёс. Нош пумиськон кенешон залысен ӧз кутскы, Трокай Борисовлэн но Кузебай Гердлэн синпелетъёссы азьын. Кенешчиос понна та памятникъёс азьын бадӟым адямиосты сӥлы карон сяме пыӵамын ни. Бӧрысь трибуна сьӧрын Удмурт Кенешлэн дано президентэз Валентин Тубылов но нимысьтыз пусйиз кунлык басьтэмлэсь дунлыксэ. Туннэ ум тодӥське, мар меда луысал. Либо со, может, тебе Ижевской область луысал, может, Пермской, а может, воксё но бырсалоз асьме калык. Нош ассоциацилэн али кивалтӥсез Татьяна Ишматова быдэс ар ӵоже ужамлы йылпумъянъёс лэсьтыса пусйиз: туннэ Удмурт Кенешез кыло элькун кивалтӥсьёс но. Сое возьматӥз кенешонэ ӟеч кылъёссэ вераны вуылэм Кун Кенешлэн тӧроез Алексей Праслов но элькун тӧролэн но кивалтэтлэн администрациенызы кивалтӥсь. У нас большие планы, амбициозные, кроме каких-то торжественных мероприятий, культурных мероприятий. Нам очень важно сделать к столетию удмуртской государственности те вещи, которые действительно важны для поддержания и развития удмуртской национальности. Нош быдэстоно ужъёс ӧжыт ӧвӧл. Сергей Смирнов пусйиз удмурт лулчеберетъя центрез но йӧскалык лыдӟиськонниез лэсьтон-выльдон ужъёсты. Мукетыз быдэстоно но тужгес вӧсь юан — удмурт кылэз дышетон. Туннэ нуналлы удмурт кылъя но литературая предмет чотын 18 сюрс пиналъёс тодон-валан люкало. Соос уг ичиомо, берло вить ар ӵоже 1800 луоногес луизы. Таӵе ивортон лэсьтӥз кенешчиослы дышетонъя но тодосъя министерствоысь йӧскалык секторын кивалтӥсь Валентина Корепанова. Нош соин ӵош вань туж шугъяськытӥсь юанъёс но. Удмурт кылъя учебникъёс федерал перечне пыртыны дасямын, экспертизаос ортчемын, но куронъёс выльысь воштӥськемын. Али кадь секыт, мыным потэ, ӧй вал ноку но. Одӥг ласянь вань президентэн ик юнматэмын стратегия государственной национальной политики, тӥ сое кылӥды, да, 2025-тӥ арозь. Отын нимысьтыз шуэмын: дышетон система кулэ йӧскалык кылъёсты утьыны, азинтыны. Но вот мукет ласянь, ку дасям учебникъёсты но федеральный перечене уг пырто, а законъя школа кутыны уг быгаты, если переченьын ӧвӧл, а стандартэз быдэстоно, тоже учебный планэз быдэстоно, то есть прокуратура со понна наказывать каре директоръёсты. Ужаны, конечно, директоръёслы но, дышетӥсьёслы но, ну и милем но со ласянь туж шуг. Валентина Корепанова юрттэт куриз Удмурт Кенешлэсь но, Кун Кенешлэсь но. Со луыса пумиськонын йылпумъян лэсьтӥзы: та юанэз шараяно элькун тӧролы. Уго Александр Бречалов ачиз чектӥз йӧскалык юанъёсты ӵошен сэрттыны. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ ик Удмурт Кенеш тужгес но адӟымон, адӟем карымон адямиосты данъян книгаяз пыртӥз. Туэ соос вить: Дэри ёросысь Пётр Давыдов, Кияса ёросысь Татьяна Долгова, Якшур-Бӧдья ёросысь Людмила Обухова, Ижкарысь Земфира Петрова но Ольга Слесарева. Ваньмыз та адямиос удмуртлыкез пӧртэм ӧръёсын азинто. Татьяна Долгова, кылсярысь, 30 арлэсь кема Ермолай школаын удмурт кылъя но литературая дышетӥсь луыса ужа. Пайми вал, шум но потӥ, и малы ке бӧрдэме но потӥз кадь. Вот, сыӵе валантэм вал мылкыды, адӟиллям тыршемме, адӟиллям сюлэмме, мылкыдме сётэме нылпиослы, школаын ужелы. Элькунысь ёросъёсын «Местный дом культуры» федерал ӵектос ужзэ азьланьтэ. Шаерысьтымы культура учреждениосты тупатонлы 34 миллион манетлэсь ятыр коньдон висъямын. Выльдӥськонъёс ортчизы Пичи Пурга ёросысь Бобья-Уча гуртысь культура юртын но. Ӵуказе сое но творческой сезонэз сӥё-дано усьтозы. Бобья-Уча гуртысь культура юртэз пуктэм дырысен 50 арлэсь кема ортчиз ни. Кылем даурын лэсьтэм клуб туала куронъёслы тупамысь дугдӥз. Ужмемезъя сое возьыны но секытгес луиз. Кезьыт вал, со борддоръёс, со борддор пилиськемъёс пумен весь бадӟымало но бадӟымало вал. Кышкытлык кылдӥз. Кин тодэ, оло, вӧлдэтмы уз уся выламы шуыса. Соин туж кышкаськом ни вал, но калык трос люкаське. Концертамы милям 200-лэсь трос калык луэ. Соин туж кышкаса но пыриськом вал ни. Номыре гинэ медам адӟы уродзэ шуыса. Культура юртын та вакытэ творчествоя тямыс коллективъёс ужало. Со огазея пичиосты но, мӧйыосты но. Тужгес арлыдоез — «Арганчи» ансамбль. Вуоно арын кылдэмез дырысен 30 ар тырмоз. Нимо-дано коллективен ӵош учкисьёссэ шумпоттэ калык театр. Творческой сезонзэс артистъёс выль уженызы усьтозы. Ужаськом Татьяна Комылиналэн пьесаезъя, «Расследование местного масштаба». Солэн пьесаез вал, мон сое берыктӥ удмурт кылэ, али соин репетициос ортчытъяськом. Творчествоя коллективъёс но шумпотэмзэс уг вато, выльдэм интыын репетициоссэс ортчытъяны но умойгес. Лыктӥсь муртлы но пырем бераз фойеын юг-юг борддоръёс усьтӥсько. Пеймыт но кезьыт инты яркыт тодметлы пӧрмиз. Гуртын ужъёс, маръёс, шулдыръяськонъёс, та котырын, клуб котырын милям бергало. Милям, ещё раз верасько, туж марым, ужасьёсмы, клубын ужасьёсмы мыло-кыдо оло, кыӵе но конкурсъёс лэсьто, оло мар но каро, концертъёс. Соос не только милям гуртын гинэ, районын, республикаын, даже за границаын тодмо марымъёс, коллективъёс. Бобья-Уча культура юртэз выльдон ужъёслы федерал коньдэтысь 800 сюрс манет висъямын вал. Бырисьёслэсь куронъёссэс быдэсъян улсын ёросысь депутат 600 сюрслэсь ятыр коньдон сётӥз на. Но туннэлы клублэн шор сюлэмыз, сцена но зал, тупатытэк кылемын на. Культура юртын тыршисьёс та уж вуоно арын ортчоз шуыса осконъёсын уло. «Местный дом культуры» ӵектос азьланьтӥськоз кайта но. Юргис Алексеев, Татьяна Трофимова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Россилэн но Москвалэн Кирилл патриархез ӧтемъя Удмуртиысь егитъёс Москвае мынӥзы. Сюрес вылэ потӥзы Алнаш, Можга, Пичи Пурга ёросъёсысь но Ижкарысь егитъёслэн делегацизы. Соос кунмылэн шоркарысьтыз пӧртэм интыосаз вуылозы, акциос ортчытозы. Асьме егитъёслы таӵе шуд усиз. Алнашысь сӧсыр нылаш Алёна Балашова Кирилл патриархлы гожтэт ыстэмен. Алёна Балашова доры лыктӥз Москваысь куномы Валентина Анатольевна Фатимская. Со тодэм солэсь улонзэ, адӟиськемез потэм со нылэн. Ми ветлӥм Алёна доры. И милям малпанамы кылдӥз, яра луысал дыр мыныны Москвае. Со милемыз ӧтиз, милесьтым кулэ вал транспорт, ми ум шедьтӥське вал. Кыӵе шудо учыръя Удмуртие лыктӥз милям патриархмы Кирилл. Алёна Балашова быгатӥз сётыны гожтэтсэ, кытын ке вераз, кызьы туж потэ мынэмез Москвае, патриарх сое лыдӟем, вуэ гожтэт, кытын ке патриарх благословить каре милесьтым сюресмес уксё тырыны. Иворъёсын мукетыз сюжетмы эфире потоз ӵуказе ӵукна. Туннэ таин ӟеч луэ.